Bayap songnok joto saimana chini maya ganang bubagrani sakhamya ungjak ungui tabuk phatar hasteo sakham naijak tongo hinui. Phatar hasteo chini maya ganang bubagra tongui fano chini maya ganang bubagra chini tibra sarokni bagui hamkraini bagui message riwi tongo. Tini social media ni hoite tini Twitter ro message rikha chini maya ganang bubagra chini dofani bagui tamhini message rikha faidinai nelenai. Ang teusha haino hai kifili fight tongo obo chini joto tirpra sarokni bagui teusha haino hai kaham tubunai obo party ni simingya joto tirpra sarokni bagui chini joto hamkraini bagui teusha haino hai kaham tubunai hinui. Te chini maya ganang bubagra saka chini je tirpra sarokno joto no justice rinai joto ni bagui na hamkrai rinai rok joto tirpra sabai tirpra sa kuno walai sulai tang di hinui chini maya ganang bubagra saka. Hingga bayap song mo message no nugui nok joto sawi manghana chini maya ganang bubagrani sakham teisa hamna naikha hinui. Tei bubagra saka dakti no norok bai teisa hain hai malai finai hinui. Jung joto tirpra sabo abono nayo chini maya ganang bubagra dakti no kifili faitong hinui. Hingga bayap song mo chikonse news no norok bahing jaka comment khlai sana ta pokdi te o video no chajak hingke subscribe khlainani ta pokdi umte hike no ketal update manani bagui.